Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Selamat Hari Kemerdekaan wargaku sekalian. Saya sebagai RT terbaik 2023 ingin mengadakan lomba-lomba yang memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Adapun lomba yang pertama, satu lomba makan kerupuk, kedua lomba balap karung, lomba tarik tambang, dan keempat lomba gendong janda. Ada nggak Pak RT? Kalau misalnya ada lomba gendong janda, biar saya aja yang ikut. Soalnya saya juga mau janda. Kira-kira hadiahnya menarik nggak nih Pak RT? Tenang saja, hadiahnya sangat-sangat menarik. Kalian kan tahu saya RT yang sangat peduli dengan uang rakyat, apalagi dengan dana desa. Ya iyalah, RT mata duitan. 2024 wajib ganti RT ini mah, biar rakyat kagak sengsara lagi. Aduh, tahu apa tentang dana desa? Ya sudah, mari kita mulai perlombaannya. Serta lomba makan kerupuk, yaitu Natoing, Kau, Doer, dan Pemarni. Gue jangan sampai kalah ini sama dia pada. Lumayan kalau gue juara, hadiahnya buat Depok. Ya, lawan gua berat semua ini mah. Orang kelaparan semua yang gua lawan. Bisa kalah ini mah gua. Ini yang gue tunggu-tunggu. Emang gue lagi lapar pas banget makan kerupuk. Wah, udah pasti gue yang menang. Biasanya gue makan terong-terongan. Ini makan kerupuk. Kagak ngerti dah gue makannya gimana. Langsung saja kita mulai. Ji, loro, telu. Baiklah, menangnya adalah kau. Wah, Kauk dilawan, senggol dong. Buset ya Kauk, gue belum ngedip, udah habis aja tuh kerupuk. Lu mah lapar bukan lomba, Uk. Apa gue bilang, pasti belum makan Kauk. Mari kita lanjut ke lomba kedua, yaitu lomba balap karung. Pesertanya adalah Bapak Tolai, Golden, dan Milan. Kak. Kalau lawan Tolai mah halus, udah pasti gue yang juara. Ya ilah, kalau lawannya Golden mah gue tinggal merem aja juga menang gue. Tolai gitu loh. Dia, ini orang ngapa ya? Pada mangap-mangap doang, kagak ada suaranya. Pada kesel kaleng kerupuk kali ya. Ngomong-ngomong, baru ini gue ngikut lomba makan kerupuk. Siji, loro, telu, mulai. Mulai Milan. Elah galah, dia diem aja. Woi Milan, sudah mulai. Kerupuknya mana Pak RT? Welah dalah, ini lomba balap karung bukan makan kerupuk. Ya udah, cepetan kerupuknya bawa ke sini biar gue makan sama kaleng-kalengnya. Astaga naga. Hore, akhirnya gue menang. Curang lu Den, mainnya ninggal. Buset, namanya juga lomba. Masa gue tungguin lu? Lu kira lagi naik gunung kali? Akuin aja lai, kekalahan lu. Kak. Awas lu, ketemu gue lagi, gue bantai abis lu. Kak. Coba aja kalau bisa. Selanjutnya, lomba tarik tambang. Tim Hongkong melawan tim Rungkat. Anggota tim Hongkong ada Bapak Golden, Tolai, dan Milan. Dan anggota tim Rungkat ada Natoing, Kauk, dan Doer. Mari kita saksikan bersama-sama siapakah yang akan menjadi pemenang antara tim Hongkong dan tim Rungkat. Oh, pokoknya jangan sampai kalah ini kita. Tenang aja Ing, masa kalah kita sama aki-aki. Udah tenang, ada gua. Lu kan tahu tenaga gua, tenaga badak. Dan kalau kalah malu ini kita lawan bocah bawa kencur. Tenang aja Lai, tenaga gua tenaga kuda. Percuma gua nge-gym tiap hari. Milan, lu keluarin semua tenaga lu. Kita harus menang nih. Lah, tenang aja Lai. Kalau lomba panjat pinang gua ahlinya. Ya udahlah, curiga gua Lai. Siji, loro, telu. Mulai. Tarik ok, wer. Siap kawan. Gas 12 kilo Ing. Buset dah, Milan, woi, tarik. Milan, tarik jangan diem aja lu. Oke. Buset, sempak gua ditarik. Ya, udahlah. Dasar Milan budek. Pemenangnya adalah tim Rungkat. Akhirnya menang juga kita. Gue baru sadar ternyata perjuangan para pahlawan kagak mudah ya buat kemerdekaan negara NKRI ini. Iya bener Ing, pahlawan udah berjuang mati-matian buat memerdekakan negara ini dari penjajah. Tapi sekarang kita yang dijajah di negeri sendiri. Seharusnya juga kita semua ngerasain sila kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Milan, Lu gua suruh tarik-tarik, ngapa sempak gua lu tarik? Udah Dan, besok dia jangan diajak-ajak lomba. Gak cocok dia. Dia cocoknya di air, kita ceburin. Udahlah, ayo Lai. Dan lama amat mulainya, katanya mau lomba tarik tambang. Sini leher lu, gua tarik pakai tambang. Emosi gua. Lah, boleh Dan. Buset, dia mau. Emang kudunya kita karungin ini dia, kita buang ke kobak. Mampus lu, mampus. Mampus dia lu, mampus, mampus. Tolong, tolong.